Dobry wieczór Państwu. Ze studia w składzie muzycznym wita Was Michał Wójcik. Oto kolejny odcinek mojego programu. Być może niewielu z Was pamięta, że miały być te programy nie tylko o tematyce gitarowej, ale również lifestyle i fashion. Niniejszym chciałbym powrócić do tej tendencji. Dzisiejszy odcinek będzie o stroju. Sucharek. Przyszedł tu kiedyś klient, który wybierał gitary i narzekał cały czas, że mu nie stroi, a na co ja mu, panie, żadna gitara nie stroi, na co on mi, panie, mój nauczyciel mówi, że gitary powyżej 10 000 stroją. No i wyszedł klient chyba z takim lekkim poczuciem niesmaku, że ja mu tu próbuję wcisnąć jakiś wybrakowany towar, no a prawda jest taka, że żadna gitara nie stroi. Jeśli jeszcze tego nie wiesz, to w tym programie dowiesz się, dlaczego tak jest. Żeby w ogóle rozmawiać o stroju, musimy ustalić, co to w ogóle znaczy, że coś ze sobą stroi. Dźwięk, jak być może pamiętacie z lekcji fizyki, to fala. Fala ma kilka istotnych właściwości. Jedną z nich jest amplituda, czyli powiedzmy wysokość fali, głośność dźwięku, potocznie mówiąc. Drugą istotną cechą jest częstotliwość, czyli określa częstotliwość, jak dużo razy w ciągu jednej sekundy fala zmienia swój stan od jednego piku do drugiego, albo właściwie jak często fala przekracza punkt zero. Ta częstotliwość określa nam wysokość dźwięku. Wszyscy wiecie, że A, do którego się stroimy, to ma 440 Hz. Dlaczego akurat 440? To jest temat chyba na osobny filmik. Więc mamy nasze A 440 Hz, które określa nam wysokość dźwięku A 440 cykli w ciągu sekundy. Brzmi to tak. Żeby określić, czy coś ze sobą w ogóle stroi, potrzebujemy przede wszystkim dwóch dźwięków, ponieważ jeden dźwięk, przynajmniej w teorii, o tym później, zawsze ze sobą stroi. Dodajmy więc do naszego A 440 Hz drugie A 440 Hz. Amplituda wzrosła nam dwukrotnie, to znaczy jest 2 razy głośniej, ponieważ dwie fale 440 Hz nam się zsumowały i tak oto powstała fala złożona, która składa się nie tylko z jednej częstotliwości, ale też z drugiej. No, w tym przypadku z tej samej, więc gwoli ścisłości nadal jest to fala prosta o 2 razy większej amplitudzie, no ale zsumowaliśmy ją z dwóch fal o 2 razy mniejszej amplitudzie. Wiadomo, 440 plus 440 to nam ze sobą stroi, to jest dokładnie ta sama częstotliwość, ale spróbujmy przesunąć jedną z tych dodanych, sumowanych fal o 1 Hz. A teraz o 2. A teraz o 3. I tak dalej, i tak dalej. Jak sami widzicie, zaczęło nam to wszystko pulsować. Doskonale gitarzyści znają to pulsowanie z prób strojenia instrumentu, zwłaszcza na przesterze, ponieważ przester uwydatnia wszystkie harmoniczne i bardzo wzmacnia dźwięk, przez co to pulsowanie jest dużo bardziej słyszalne. I tu dochodzimy do meritum, czyli co sprawia, że odbieramy dźwięk jako strojący czy harmonijny. Mianowicie to pulsowanie. Im częstotliwość pulsu wyższa, tym dźwięk bardziej nie stroi. Im częstotliwość pulsowania niższa, cykl dłuższy, tym bardziej mamy wrażenie, że coś ze sobą stroi czy współbrzmi. Dobrze, mamy to z głowy. Przechodzimy do dalszych zabawnych kwestii i tutaj czeka Cię prawdziwy mindfuck. Twoje życie nigdy nie będzie takie samo. Ostrzegałem.
Tak jest, przeczytałeś to dobrze. Pojedyncza struna nie stroi. Oczywiście w teorii pojedyncza struna powinna sama ze sobą stroić, natomiast jest mały problem, ponieważ działamy w domenie rzeczywistości, gdzie nic nie jest idealne, a pewne wzory fizyczne po prostu tę rzeczywistość upraszczają, bo inaczej nic nie dałoby się policzyć. I tak, według wzoru coś nam ładnie stroi, a w rzeczywistości jest jak jest. Poziom niestrojenia danej struny czy danego instrumentu samego ze sobą wyrażany jest w takim pojęciem jak inharmonia. Dźwięk struny wydawany z danego instrumentu, czy na przykład dźwięk talerza perkusyjnego, czy naciągu perkusyjnego, jakikolwiek dźwięk, jest tak naprawdę falą złożoną. Przed chwilą składaliśmy dwie fale z 440 Hz i z 441, 442 i tak dalej. Natomiast w rzeczywistości dźwięk pojedynczej struny jest dużo bardziej złożony, czy ma dużo więcej składowych niż tylko dwie częstotliwości. I w tych składowych występują harmoniczne. Harmoniczne to wielokrotności całkowite naszej częstotliwości. Wszystko jak dotąd ma sens, co nie? No i w domenie rzeczywistości jest tak, że pojedyncza struna ma takie cechy jak grubość, sztywność i przy pewnych parametrach tych cech, które nie są uwzględnione we wzorze fizycznym, przynajmniej najczęściej, pojawia się coś takiego, że harmoniczne nie są całkowitą wielokrotnością częstotliwości bazowej. To się przesuwa. Im struna krótsza, im dźwięk wyższy, czyli im naprężenie struny wyższe, im struna grubsza, tym ta inharmonia jest większa, tym struna bardziej nie stroi. Wydaje mi się, że bardzo łatwo to zaobserwować na gitarze, grając w górze gryfu, gdy te dźwięki są już bardzo wysokie. No i zobaczcie, A spadła nam tutaj 441,3 Hz, więc druga harmoniczna powinna wynosić około 882, a doszliśmy do 890 Hz, więc już tutaj nie stroi. Zjawisko inharmonii łatwo też zaobserwować na przykład przy nieowijanej strunie G. Jest już to nieowijana struna, która schodzi dość nisko i z tego powodu musi być grubsza, czyli mamy tam na przykład 0,20 cala czy 0,24 cala i ta struna zawsze przysparza problemów. Bazowa częstotliwość dla tego G to 390,6 Hz i kolejne różnice pomiędzy tym, co jest, a co powinno być, wynoszą przy drugiej harmonicznej 0,4 Hz, przy trzeciej 2,9 Hz i przy czwartej 3 Hz. I teraz zamieńcie tą samą strunę na strunę owijaną, która ma rdzeń dużo cieńszy i dopiero w owijce ma tą samą grubość, co ta struna nieowijana. Częstotliwość bazowa przy strunie owijanej to 391,2 Hz. I kolejno różnice pomiędzy tym, co jest, a co powinno być, wynoszą dla drugiej harmonicznej 0,8 Hz, dla trzeciej 0,9 Hz i dla czwartej 1,4 Hz. Owijana struna G nagle stroi fantastycznie i nie ma tego takiego dziwnej cechy właśnie, tej inharmonii. Jej składowe harmoniczne są dużo bliżej tych teoretycznych, idealnych, harmonicznych. Jeśli grałeś na fortepianie lub gitarze całe życie, może być dla Ciebie nie lada szokiem. Otóż strój, z którego korzystają te instrumenty, nie jest jedynym możliwym we wszechświecie. Co więcej, jest dalece niedoskonały. Ten strój nazywa się strój równomiernie temperowany. Jest to stosunkowo nowy wynalazek. Zaczęto gdzieś tam o nim mówić w XV wieku, dopiero w XVII wieku zaczęto go wprowadzać, w XVII, w XVIII. Natomiast dopiero w XX wieku właściwie uzyskał taki status powszechnie obowiązującego stroju w naszej zachodniej kulturze. No, są też inne strojenia, gdzieś tam bliskowschodnie, dalekowschodnie, skale mikrotonalne. Natomiast w tym naszym zachodnim, powiedzmy, systemie przywykliśmy do tego, że skale
skala składa się z 12 dźwięków. W stroju równomiernie temperowanym chodzi o to, żeby odległość między tymi dźwiękami była równa. Mamy nasz dźwięk podstawowy 440 Hz, niech będzie. Mamy oktawę, która jest dokładnie podwójną wielokrotnością razy 2 podstawową częstotliwością, czyli 440 tutaj, 880 tutaj. Ta oktawa idealnie stroi, no bo jest to jakby całkowita wielokrotność, o harmonicznych mówiliśmy wcześniej, wiadomo. Natomiast dźwięki, które są pomiędzy oktawą, no, w stroju równomiernie temperowanym wymyślono tak, żeby były w równych odległościach, czyli że mają równy stosunek częstotliwości między sobą. Natomiast nie zawsze tak było. Są takie stroje jak stroje naturalne, to taka dość szeroka kategoria, gdzie odległość między danymi stopniami skali próbuje się wyrazić jak najprostszym ułamkiem. Tak właśnie to wymyślano, żeby poszczególne stopnie gamy ze sobą stroiły. Tylko co się okazuje? Owszem, poszczególne stopnie ze sobą stroją do pewnego momentu. Dochodząc do oktawy, okazuje się, że oktawa nie jest już wielokrotnością tej naszej częstotliwości podstawowej, znaczy nie jest całkowitą wielokrotnością jej. Więc oktawa nagle nie stroi. Nagle druga oktawa, trzecia, czwarta i tak dalej, wzwyż coraz bardziej nie stroi i dochodzimy do tego, że ona w pewnym momencie zupełnie jest innym dźwiękiem. I nagle no, nie da się podzielić tego wszystkiego na 12, tak żeby wszystko było idealnie. Pewne tonacje, pewne dźwięki, pewne interwały ze sobą stroją świetnie, no to okazywało się, że inne interwały zupełnie ze sobą nie stroją. Właściwie każda tonacja, ze względu na to, że różne interwały stroją ze sobą w różnym stopniu, że każda tonacja ma swoje oryginalne, charakterystyczne brzmienie, czyli powiedzmy jakiś tam C-dur stroi świetnie, ale jak transponujemy do, nie wiem, do D-dur to samo, to nagle się okazuje, że pewne fragmenty utworów zupełnie nie działają. I tacy kompozytorzy jak na przykład Bach dokładnie to wykorzystywali. Ma Bach te cykle swoich 13 utworów Well Tempered Clavier, gdzie wykorzystuje cechy charakterystyczne poszczególnych strojów i tak naprawdę nikt chyba dzisiaj nie wie, jak Bach stroił ten swój klawesyn. W ogóle taki temat. To było dla mnie niezłe odkrycie, że zawsze wydawało mi się, że nastroić fortepian to jest prosta sprawa. Bierzemy tuner, pyk, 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 stroimy, wszystko działa. Okazuje się, że nie jest tak, że stroiciele pianin czy tam fortepianów, właściwie każdy z nich ma swój indywidualny sposób na to, jak rozłożyć ten stosunek dźwięków na oktawie, jak rozłożyć to potem na całą klawiaturę. Czasem się stroi tak, że oktawy stroją idealnie, czasem stroi się tak, że oktawa jest troszeczkę wyższym dźwiękiem, po to, żeby poszczególne interwały w oktawie stroiły lepiej. Crazy shit. I to wszystko zostało obcięte przez strój równomiernie temperowany, który no, bardzo nam to wszystko uprościł. Dzięki temu możemy transponować utwory do dowolnej tonacji i one przynajmniej w teorii zabrzmią tak samo w każdej z tonacji. Te interwały będą identycznie stroiły albo nie stroiły. Ale żeby nie być gołosłownym, posłuchajcie różnic, posłuchajcie danych interwałów w stroju naturalnym i w stroju temperowanym. No i tak, gitara korzysta ze stroju równomiernie temperowanego, więc z automatu nie stroi. Fun fact numer 1. Dźwięk fis, który w stroju równomiernie temperowanym jest tym samym dźwiękiem jak obniżone G w stroju pitagorejskim, w tym stroju naturalnym. Okazuje się, że to są w ogóle dwa różne dźwięki, oddalone od siebie około 24 centy. No i w sposób umowny właściwie trzeba wyrzucić jeden z nich, bo inaczej mielibyśmy skalę 13-stopniową. Fun fact numer 2. Słynny temat 432 Hz, w sensie A432,
Właściwie w gitarze, która korzysta ze stroju równomiernie temperowanego, właściwie całkowicie traci znaczenie, ponieważ w teorii faktycznie te nasze interwały będą wielokrotnościami czy liczbami całkowitymi, jeśli będziemy się stroić do A432 Hz. Natomiast okazuje się, że w praktyce, jeśli i tak korzystamy ze stroju równomiernie temperowanego, to te interwały i tak się losowo porozkładają i tak nie będą wielokrotnościami całkowitymi naszej podstawowej częstotliwości A432, więc i tak będzie źle, i tak nie będziemy w harmonii, w zgodzie ze wszechświatem. Deal with it. No dobra, uprzątnęliśmy kwestie fizyczne i kwestie matematyczne. Czas zająć się kwestiami mechanicznymi. No, z samej swej natury gitara nie stroi. Nie tylko dlatego, że pojedyncza struna nie stroi, nie tylko dlatego, że korzysta ze stroju równomiernie temperowanego, który nie stroi, ale również dlatego, że również ze względu jakby na konstrukcję instrumentu. Otóż długość czynna struny, która rozpościera się między siodełkiem a siodełkiem, jest jakaś tam określona. Jeśli chcemy zmienić wysokość dźwięku, to musimy zmienić długość czynną struny. Naciskamy palec na progu. I owszem, odległość się zmienia, ale odległość nie zmienia się idealnie, tak jak sobie wyliczył ktokolwiek, kto umiejscawiał progi na gryfie. Odległość zmienia się w sposób przypadkowy, nieprzewidziany przez projektanta gitary, ponieważ mamy coś takiego jak grubość struny i strunę w momencie naciśnięcia, prawda, robi nam się łuk, więc ta odległość się zmienia w zależności od tego, czy struna jest gruba, czy cieńsza, zmienia się bardziej. Jak jest cieńsza, to ta odległość zmienia się bardziej. Więcej struny jakby naciskamy. Generalnie dlatego właśnie w gitarze istnieje menzura, jeśli się zastanawiałeś, po co istnieje menzura, po to, żeby zniwelować właśnie jakby tę nieidealność, czy tę cechę i to niestrojenie wynikające z tej cechy. Mianowicie dla każdej struny osobno zmieniamy minimalnie tą teoretyczną, idealną długość czynną całej struny. Im struna grubsza, tym ta odległość większa, im struna cieńsza, to tym odległość mniejsza. Każdy na swojej własnej menzurze to widział. Jaki ma menzura wpływ na strojenie instrumentu? No, posłuchajcie sami. Tutaj gitara z ustawioną menzurą idealnie. Mniej więcej mamy te minus 2, minus 3 centy na każdym dźwięku. Czasem minus 7. A tutaj gitara z ustawioną menzurą przypadkowo. Tutaj mamy 6 centów ponad dźwięk, 3 centy, 2, 3, 5, od 7 do 2, no w okolicach 3-4. Wszystko grubo, grubo obok. A im dalej oczywiście w las, powyżej 12 progu, tym masakryczniejsze różnice dochodzą do 20-30 centów nawet. O kurde. O, zabrakło mi podstrunnicy. I to cały czas przy D, które samo z siebie ląduje gdzieś tam w okolicy 0-2 centów. Kolejnym tematem jest wysokość siodełka. W momencie, kiedy struny będą wysoko nad gryfem, w ogóle akcja będzie wysoka, to zjawisko, o którym mówię, czyli to, że struna będzie się naciągała do jakby w większym stopniu niż powinna, będzie jeszcze większe. Oczywiście ważny jest też stan progów. W momencie, no teoretycznie próg powinien być okrągły, że ten punkt styczności
nie wiem jak to pokazać, między struną a progiem jest minimalny, jest on jakby punktem. Natomiast w praktyce te progi się zużywają, ścierają na niektórych strunach. Jeśli jest próg płaski na szczycie, to już nie jest punkt styczności, tylko punkcikiem. Jest on płaski, punkt styczności, więc przesuwa się w którąś ze stron. I nagle okazuje się, że nie stroi. Bardzo zabawną rzeczą, która wpływa na to, że gitara nie stroi, jest atak. Na pewno znasz to zjawisko, że uderzając pusty akord z całej pyty okazuje się, że tam pierwsze struny, struna E czy struna A po prostu są najpierw rozstrojone i dopiero spada ich wysokość dźwięku do tej, do której powinna po chwili. No i tak właściwie jest z wszystkimi strunami. Jeśli masz cienkie struny i atakujesz je mocno, one najpierw brzmią dźwiękiem wyższym, potem ten dźwięk spada do dźwięku docelowego. No i to zjawisko tym bardziej słyszalne, im struny cieńsze, im progi wyższe, im akcja wyższa, im mocniej czy bardziej drwalski uścisk ma gitarzysta i tak dalej. No i do czego tu stroić w ogóle ten instrument? Czy do dźwięku jakby atakowanego, czyli w pierwszej powiedzmy sekundzie, czy do dźwięku wybrzmiewającego, czy do dźwięku gdzieś pomiędzy? Kolejnym tematem już wchodzimy tutaj w taki totalny kosmos. Wyczytałem to gdzieś na stronie Jacka Endino, takiego producenta, wariata i gościa z absolutnym słuchem. Jest temat taki, że gitara w momencie jak gramy na niej na stojąco stroi inaczej niż gitara jak siedzimy, ponieważ na stojąco inaczej układamy rękę, podtrzymujemy trochę gryf, więc ten gryf inaczej pracuje, on troszeczkę się zawsze wygnie. Oczywiście nie jest perfekcyjnie, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jaka jest różnica. Nie wiem, jakim pieprzonym cudem, ale jest gruba różnica. O Boże. Nie mówiąc już o ruchomych mostkach, takich jak tam Floyd Rose czy zwykły ruchomy jednostronny mostek. Jeśli te sprężyny na mostku są ustawione dość luźno, w momencie jak naciskamy strunę, to ten mostek się minimalnie podnosi. I pozostałe struny już nie stroją. Bardzo to słychać przy bendingu, gdzie gramy akord i podciągamy jedną strunę. Totalnie rozstrajamy ten akord. Ha! Na koniec jest jeszcze taki temat jak tunery. Otóż okazuje się, że każdy tuner jest skalibrowany troszeczkę inaczej i ma jakby większą lub mniejszą tolerancję na te odchyły strojenia. No i tak naprawdę czasem, jeśli kupimy tani tuner, może się okazać, że on już mówi, że to wszystko stroi, a tak naprawdę nic tam nie stroi. I no, każdy tuner musi mieć jakąś tolerancję, ponieważ jak już mówiliśmy wcześniej, w świecie gitarowym nie stroi absolutnie nic, więc musimy umownie założyć, kiedy już jest ten moment, że jest dobrze. Reaperowy tuner pokazuje, że jesteśmy, no tam spada od 5 centów do zera. Pitch Crow pokazuje, że jest w punkt. Też, że coś spada, ale że generalnie jest punkt. Polytune pokazuje, że właściwie nawet jak spada, to jesteśmy powyżej dźwięku. To ustrojstwo pokazuje, on chyba w ten sposób chce zasygnalizować, że jest równo, ale nie pokazuje na przykład tego spadku, w ogóle nie wykrywa tych 5 centów wyżej. Pokazuje cały czas, że jesteśmy na dźwięku, a tak naprawdę wychodzimy gdzieś tam do 10 centów w górę. Ibanez dość ładnie wykrywa nam tą zwyżkę w dźwięku i Jeremi też pokazuje, że jesteśmy cały czas w punkt, a tak nie jest. Więc sami widzicie, każdy tuner co innego.
No właśnie, no jest, jak sami widzicie, dość ciężko. Instrument taki jak gitara nie jest w stanie po prostu stroić idealnie, więc mam kilka takich złotych rad dla Was, co zrobić, żeby stroił lepiej, czy żeby był bliżej tego ideału, do którego wszyscy przecież zmierzamy, żeby być w harmonii ze wszechświatem. No, przede wszystkim trzeba zrobić instrumentowi odpowiedni setup i zupełnie przypadkiem można to zrobić w składzie muzycznym. Odpowiedni setup, czyli wysokość akcji. Trzeba zadbać o to, żeby progi były w dobrym stanie. Trzeba zadbać o to, żeby siodełko było odpowiedniej wysokości. Trzeba zadbać o to, żeby relief gryfu, czyli jego krzywizna, była optymalna. Są też takie zabiegi jak specjalne siodełka. Bass Feiten, taki system, który gdzieś tam chyba w Washburnach funkcjonował, czy Irvana, która próbuje dokonać tego samego, co robi menzura przy mostku, tylko z drugiej strony, żeby skompensować trochę te niedoskonałości. Innym tematem też są takie różne alternatywne stroje, w sensie nie inne temperamenty, tylko na przykład coś takiego jak Taylor Tuning. Jest to fajne takie strojenie, gdzie od górnej, cieńszej E mówiąc, stroimy tam -2 centy, -4, -3, -6, -8, -12 na najgrubszej E w stosunku do normalnego, równomiernie temperowanego stroju. Ku mojemu zdziwieniu daje to dużo cieplejszy i taki łagodniejszy, spójniejszy, bardziej harmonijny, sklejony dźwięk. Kolejnym krokiem w tym kierunku jest na przykład strojenie instrumentu w studiu, no bo na żywo ciężko to uzyskać, do konkretnego akordu, gdzie na przykład mamy numer w A-moll albo, nie wiem, nagrywamy wręcz każdy akord osobno. Możemy nastroić ten akord idealnie. No dobra, no i koniec tego wszystkiego. Pytanie brzmi w ogóle, czy właściwie chcemy, żeby gitara stroiła idealnie. No, jak na przykładzie naszego Taylor Tuning można sobie zadać pytanie, czy to jest jakby coś pożądanego, czy nie, bo gitara może stroi lepiej, może brzmi cieplej i może brzmi fajniej, ale tak naprawdę brzmi zupełnie inaczej niż to wszystko, do czego przywykliśmy przez lata w muzyce popularnej, w rock'n'rollu, w popie i tak dalej, gdzieś, gdzie jest elektryczna gitara. Okazuje się nagle, że ten D-dur niestrojący jest tym, co znamy, po prostu, co było z nami przez całe życie i w momencie, jak on zaczyna stroić, to wprowadza takie lekkie uczucie niepokoju, że coś się nie zgadza, bo jest właśnie zbyt harmonijnie i zbyt równo. Tak jest, no. Gitara jest gitarą dlatego, że nie stroi w charakterystyczny sposób, dlatego, że musimy walczyć z tym jako gitarzyści, musimy używać jakiejś specyficznej techniki czy strategii wręcz omijania danych akordów czy danych zagrywek, gdzie wiemy, że dany instrument po prostu stwarza problemy w danej pozycji. Możemy zagrać ten sam dźwięk czy ten sam akord zupełnie gdzie indziej, w inny sposób, w innym, nie wiem, przewrocie i tak dalej. Stosujemy takie mikrostrategie bezwiednie, nawet podciągając struny, czy naciskając struny z różną siłą. I takich mikrostrategii każdy gitarzysta używa bardzo dużo i każdy gitarzysta nie stroi na swój oryginalny sposób. I jeśli to zabierzemy, jeśli to wszystko wyrównamy, skwantyzujemy, to co zostanie? Cóż można powiedzieć? Poszukajmy naszej perfekcyjnej niedoskonałości i tego się trzymajmy. W świecie realnym nic nie jest doskonałe i to w tym wszystkim jest najpiękniejsze. Miłego, niedoskonałego dnia życzę ja, Michał Wójcik. Pozdrawiam.